Heguangbe Hera, Heguang lei lube Heguang, Alpha ne Omega, pe pi bam lei, pe tun rai lam lei, na lam lei. Ni, nang pe ni ge, ngam dai lak lei. Kengam Rapeu, Abraham Rapeu, Isaac Rapeu, Jacob Rapeu. Namai anui Zeliangrong Rapeu, Naga Rapeu. Namai ikeu ne ze anui ze pi Rapeu. Azene ramme, henaria bau ne, penui suibe, nang penui ringting bamme lu nang leu zie gu lei ze zie pat kai di ze. Namai ge, tingki nang dai ang lei le kai gu de lei. I le pat kai de zene pei le, kangau lei le lu. Jerusalem ra ki ge, heleu tew ze nsum toi piang ai lu ge, hegei kie lu kai bei lu ge, herui ne penui sui ze wang pui ki, Jerusalem ge lu ze, Jerusalem ra ki ze, zeno ge ge du le wang si ka ra bam di. Tingkum ramme mang gu si ta di ta lei, kacheu gu herui. Aige ne wangkeu lei lau, ze di lu ge. Acheu lu ga penui gu album mi release lei be gene. Hedui tingkai gene tew ra lu be Jisu. Nang gu herui kang si de lei. Mami lei ge, penui gu herui ge. Teri ze te gai lau. Kangau lei ne pei pe zei ne penui lau. Keseume leine pei penui tene, penui rapeu ne pei sa lau. Hera dage tei gu nsum ramme leine penui gu, heleu kie ze gu ne, Hera dage pei sam ra ka ze tei gu kam. Nang na kesangbe tei di ramme nang hing mak lau. I lu hing mak lui sui ze, ze mi so ge sa gu ze. Aipau nang lei ne herui la de lei kacheu ze, i lu su kiam ze lu sa mai di de lei. Nang ne, le kai mi le ku, nang ne kam dai kam lu, ze nang ne sa dai ku lei. Ya le kai de lei tuang, nang ne le kai de lei, nang ne rang di gum ze, nang sam kie di gum ze le kai di de lei. Chine namai hang lei ringting, penui luibaume, penui ringting kaibe, penui ruak ala nang lung pe kai di ge. Pei ze Hera ne ngai bi ze, aiso dui bibi, ai ne ba ni mak lei, nsomai namai, aiso kibe tew pe dai ra. Hera ne wangkeu mak tau ge, anui ze di phar, ningneu tew bam dibe sang ra. Phar ramme leine pei ringting ze bam ra. Phar ramme leine pei ze leusi masi mi si lei ze bam ra. Zai phar ringting ramme, zai kanggum ramme, penui gu department ga chui tew ramme. Ai, na sui ka nang ka tewbe, ria ka mak se bam ra. I ri ring tu bibi ram ram bam tew bam dibe, tew bam dibe sang ra, nang ni nang ra. Chine lu ba lei mai, phar mai leu, tew ra ziegene. Penui gu kai ze, penui gu mama tew sa ra ba rang kang, penui gu, nang gu school fee tew ra ba rang kang, penui ki penui gu tew ra ba rang kang. Azane ra leu tew di gu lei zene thai, thai, thai. Su penui gu kehungbe tew ma, penui gu kanzabe tew ma. Peipat kai dibe meru ramme leine, peipat kai dibe kesa rang kang bau leine, peipat kai dibe penui kum leine, penui gu paî ni leine, penui gu meru leine, penui ge. Aiso ki ze wang de ra hingnam dibe nang pei gai lau. Peipat ne penui zeu tew bam ra, hingnam dibe wang lei kacheube si lu ze. Peipat ne du pei ibi bi bam ra, nang penui rei hingnam mai lau. Manta pei mai ibi bi gu lei, sam ra ibi gu ze. Peipat ne mi dui ze bam lau. Zai, chuna zai me gu, ZBN, hangleume gu, heleu ruak ibe, heleu kie ibe, kedeimena hangge, chuna ge le pat kai de lei. I du a sui ze, penui ne ku gum ze wangchang da, aipau bam kanchi be ne sam kering be cha pat lu ze le kai de lei. Nang penui ne pei ze wang ta tewbi ze ne tew rei da, lu de penui di ze bam lau. Chuna ziemme ram ge, zai se kesam sam dage, nangnui ne tei ze tâtew na, haimena keseume leine penui lu wangchang ze, Hera ne chu si de bam bam de lei kacheube misui pe gu album mai ze, i release de lei. Mai ram leine, pe peu pe na, herui kanchibe, hangsum di ne bam di ke lei. Amen. Hallelujah. Amen.